Aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Langin mi ya, bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun taya arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampanganak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngeni aduan ming kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan maibug na king misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna, ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atiu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging halu. Denan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, Saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan kekami, keka bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning pamanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Denan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming keking dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sariling pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Talakad tamu pu. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Malugud a Indu, saupan mu kami. Panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios, magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat king pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa i Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Siklaud tamu pu. Ngeni tamu migtampung manalangin para king sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatagulaling sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekaming grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atsu king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka, metula ing Ibpa king iya ampon ika mikametung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sanang lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para karela. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus no kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, denan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. grasyang gatpanapun pu kekatamu ngan, iabe tala ding makutiki king kekatamung panalangin. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine and Bless and Christopher Apemuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Rodel and Jinky Mañalac, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizali Gatus, Jeronimo Senior and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, BNP Choir family, Adolfo Garcia, Sikat Almario family, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Lizelle and Al Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Pablo Jr., James and Eliza Santiago, Roel Diwa, Andrew Maninang, Gian Ray David, Devotos ng Santo Padre Pio, Apostolado ning Panalangin, Jose Manluta, Tita Gosum, Jay and Narzen Sampang, Marcel Sahagun, Rosario Gasa, Edgardo Gaza, Francis and Marlene Nagayo, James Kevin Nagayo. Para king wedding anniversary da ri Arturo and Des Ducut. Para king safe travel nang Jerlyn Joy Alvaro. Para king birthday da ring makatuki, Aileen Arcilla, Liton Andre Manlutak, John Kenneth Lapira, Chris Matin Montemayor, Juanito Gadayan, Maria Angeles Dimalanta, Joselito Mendoza, Al Vitug, Francesca Yuzon, May Kayanan, Arturo Musngi. Para king makapasubali nang kayadwanan dening makatuki, Paul, Albert, and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shotnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Ronald Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gosum, Gov Dennis Pineda, Vice Gov Lilia Pineda, Eliza Joy Sason, Claire Cassandra and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline David, Eileen Gonzalez, Jay Christensen and Estela Maria Ocampo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Maxine Choa, Pilar Ocampo, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Christy Charing, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilo, Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Vaughn and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Visda, April Ena, Aliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Alfredo, Alicia, and Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crystalline Gatos, Ralph John Romel, Ramil Rodenel and Raymar Manlutak, Florentino and Melva Suba, Larry Garcia, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan and Jeffrey Reyes, Ching and Divine Clemente, Francis Joy Ocampo, Eileen Mañalac, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Nova, Niel, Nicole, and Nisha Pineda, Jolan Pineda, Alan Pineda, Sally Santos, Jolie Pineda, Nesnes Sumang, Celia Pineda, Antoinette Tuazon, Ervin, Maria Cristina, Kyrie Claire, and Mark Ivan Sanchez, Frances Joy Ocampo, Jeffrey Cowling, Froilan Dalit, Precious Eliano, Bobby Albert Yano, Maria Gueco, Roman and Miracle Jutimbaste, Nicasio Gueco, Mark Manlutak, Ronald Flores, Ricardo Giao, Caridad and Ferdy. Para king malaguang kapaldanan da reng makatuki, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Lagsamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusong, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Mañalac, Louis Gosum, Josie Hinco, Edward Manlutak, Jordana Mizzetti, Gabriel Ragonesi, Akiko Tsukamoto, Araceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Rosario Gilas, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Angelita Dabu, Irene Guzman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gracita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Ramon Tuason, Rosario David, Belen Manio, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Aiden Marcos Lopez, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Micaela Yung, Yumi Pangan, Engracia Cancio, Paul Castro, Miracle Justin Baste, Jaira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuason, Among Raul, Edwina Bandong, Doctor Ronald Talens, Mark Ryan David, Mao David, Armando Dungca, Bonatina Sanchez, Albert Roque, Neneng Bituin, Betty Bondoc, Florentino Reyes Junior, Zeng Ocampo, Mirna Roque. Para king kapayapan ding kaladua da ri Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Yonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Librada, Prudencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Arsenico, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Ofstin, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarwin, Renato, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Among Rustico, Cuevas, Maria Querubin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Efleda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonio, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Irene, Cecilio, Aurea, Josie, Honorio, Arcadia, Ofelia, Arsenia, Jerry, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Jel, Juan, Dominga, Tarcisio, Reynaldo, Juanita, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Romeo, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Calixto, Norma, Alma, Carl, Joseph, Jose, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Jerry, Danilo, Eufrasinia, Cesar, Consuelo, Christian, Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidoro, Segunda, Esteria, Nicolas, Valencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Rolando, Cynthia, Lilia, Lilian, Felicidad, Eduardo, Delfin, Evelyn, Aurora, Blas, Danny, Florencio Junior, Enrique, Victor, Manuel, Narding, Seni, Marcelo, Bernardo, Felita, Eustaquio, Nelson Senior, Victor, Severino, Josefa, Pablo, Victoria, Fernando, Magdalena, Pineda, Wilfredo, David, Noel, Angel, Lydia, Catalino, Ruben, Alfonso, Zoraida, Lawrence and Ann Songco, Jose Gasa, Angel, Alodia Sahagun, Teresita Roque, Brennan, Pablo, Josefina, Regina, Mario, Elmer Cubacob, 9 days, Remio, Jaime, Antonio, at ding mengubie tang kapatad king purgatorio, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Dios a gewa na la, masanting a balita penaral na, panaral da, sablang bansa gawan da lang alagad ning dinura ning sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilu a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilu a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Ding salpantaya tanggap king amanu darala yu, binyagan yu king Ibpa, Anak, Espiritu ra, ding sablang inutus ku karela, ituru yu la, ban deti tuparan da la. Munta kayu king mabilu a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilu a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilu a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilu a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung aldo ngeni makatipun tamu ban pagmasusyan ing kafiesta nang San Mateo, metung a apostol at talasulat da ring ebanghelyo. Pasalamat tamu king Dios, king pamanaus na karing apostol, ding asyas na ning kekatamung kasalpantayanan, ing miduang kekatamu, karing kekatamung paniwalan, angga pa ngeni a 2,000 banua na ing milabas. Karetang dakal a penandit e tamu meniwala karing katuruan na ning kekatamung Santa Iglesia. Karing dakal a penandit agilutan tamu ing kautusan na ning Santa Iglesia. Karing dakal a penandit a pinili tamung tukyan ing sarili tamung pamamaralan, at e tamu migtiwala karing landas nung nu katamu tatayran na ning Dios at ning banal nang kapulungan. Maus tamu kaya ngeni, manyawad tawad, manyawad sikanan, patayid kaya king kekatamung kainan ampon kakulangan. Ginung Jesus, ikang metung mung Dios, ring sablang tau, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ikang dinatang ban ausan ding makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang magkalub makabukud a kalam king balang tau, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu patawaran na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Ligaya king Dios king pekamatas a banua. At kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua. At kapayapan karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maragul, maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu, tanggapan mu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ikang makalukluk wanan na ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Ikang kabanal-banalan, ika mu ing Panginuan, ikang kakatas-katasan, Jesucristo, Jesucristo, Jesucristo. Kagum ning Espiritu, Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen, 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 amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pinili meng metung a talapanyingil buis, ing nuan a Mateo ban makirake king dangalan ding apostol. Kapamilatan ning keyang alimbawa at panalangin, saupan mu ke sanang tuki kang Kristo at manatiling tapat king kekang kasuyuan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku, a makasukul king uli ning Ginu, makisabi kung mayap kekayu, king mibie-bie ko sana, agpang king sukat dang daptan ding inaus ning Dios. Magpakumbaba kayu sa, maganaka, mapibabata at misaup-saup, kitmuan lugud king metung at metung. Pagkapilitan yung papanatilian ing pangametung a ibat king Espiritu, king kapamilatan ning kapayapan a bubukud kekayu. Metung ya mu ing katawan at metung ya mu naman ing Espiritu. Antimo nung makananung metung ya mu ing kapanayan a kekong keyaus. Atin mung metung a Ginu, metung a kasalpantayanan at metung a binyag. Metung ya ing Dios at Ibpa taya ngan. Ya ing mekiupaya darapat king kapamilatan da ring sabla at manatili karing sabla. Ing balang metung kekatamu, mipagkaluban yang makabukud a kalam, agpang king sukat a pagkalub nang Kristo. Ya ing mipagkalub kalam karing tau, pigkalub na karing aliwa ing maging apostol la, karing aliwa naman ing maging propeta la, ding aliwa naman ing maging talapanaral la, pastor at talaturu. Depat na iti ban isadya na la ring sablang mepili king kasuyuan at ikasulung ning keyang iglesia. Ban kanita, itamung sabla, misasanmetung tamu king pamanyalpantaya at pamangilala king Anak ning Dios, at maging ganap ing kekatamung pangatau, agpang king pamakiwangis tamu king genapan nang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu, ulitan taya pu. Ing mensahe na kakablas karing sepu ning yatu. Papasyag ning banuang meliparan ing dangalan ning Dios. Pakilala ning sikluban ing keyang depatan. Ing aldo, babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi, pabalu na king benging tutuki. Pakibat. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Alang amanung sasalita ra, misiwalang dimdam mu karela. Makanyan pa man king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Pakibat. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Alleluia, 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 alleluia. Pupurian da ka, O Dios, kikilalanan da ka anting Ginu, ing maligaya mung kapamisanan, ding apostol parangalan da ka. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang maglakad ya i Jesus, ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milagyuan Mateo. Makalukluk ya king keyang opisina. Nganang Jesus keya, "Tara, tuki ka kanaku." Agad-agad tinikdo ya i Mateo at tinuki ya keya. Inyang Jesus, kasalukuyan nang makipangan keta kari Mateo, atilu naman karin ding dakal a talapanyingil buis ampon ding makasalanan. Mekisulu la keya at karing keyang alagad. Ding mapilan a Pariseo, ikit da iti at ngarang sinabi karing keyang alagad, "Bakit makisulu ya karing talapanyingil buis at karing makasalanan ing kekayung maestro?" Dimdam nong Jesus at nganang mekibat, "Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor, nune reta mung ating sakit, ila ring mangailangan keya. Pagaralan yu nung nanu kabaldugan ing anti kaniting kasulatan, 'Lunus ing buri ku, aliwa ing sakripisyu.' Pablasang e ku dinatang para ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Karen pung egana-ganang taung makasalanan, atyu kening kilub na ning pisamban, kekatamu ngan anggang taung mamarokan da uling ding akakit da reng aliwang tau, kareta ngan anggang taung e ra aintindian, retang magkapilit tuki king Ginu, magpakakayap maski pa dakal bubulung, welcome pu king aguman da ring taung makasalanan. Pakisabi pu karing kasiping yu, "Happy Fiesta pu, kapwa kong makasalanan." Paki-greet po ang katabi ninyo, "Happy Fiesta po, kapwa kong makasalanan." Welcome pu kekayu ngan king aguman da ring makasalanan. Para kareting taung ing ini, ing aldong iti. King ebanghelyu tamu pung dimdam ngening aldo, dimdam taya ing pamanaus ning Ginu tamung Jesucristo kang Levi, o mas kakilala tamu king lagyung Mateo. Kilala taya i Mateo anting metung a publikano, metung a talapanyingil buis. Tuturing dang makasalanan. Makasalanan ya king mata da ring kalupa nang Judio, uling ausan da lang taksil, kakampian da la kanu ding Romano, traidor la kanu king karelang balen. Dapot ngeni, ausan ne ning Ginu tamung Jesucristo, ibat king lamesa ning pamanyingil buis, lamesa ning kasalanan at karinatan, papunta king altar ning Ginu. Anggang idaun nang Mateo ing bie na king altar mu ring ini, altar ning banal at malinis a sakripisyu. Ing kutang, balu na bang Mateo ing tutukyan na? Balu na bang Mateo ing luluban nang bie? Balu na ba ing kasakitan a arapan na nung tuki ya kang Kristo? Manyaman ne bili, makwalta ya i Mateo. Obat balamu king dimdam tamung ebanghelyo, kabud ne mu inaus, "Mateo," ngana, tinalakad ya, at kabud ne mu tinuki ing makwaltang i Mateo king Ginu tamung Jesucristo. Hindi ba alam ni Mateo na parang napakahirap naman yata ng hinihingi ni Kristo? Hindi ba niya alam na napakahirap ng pagsunod kay Jesus at kailangan niyang iwan ang kanyang marangyang buhay? At napakahirap naman yata ng hinihingi sa ating lahat. At marahil, sigaw ng ating puso kapag tinatawag tayo ni Jesus sa buhay na malinis, buhay na banal. Siguro pare-pareho tamu pu kanta king kekatamung pusu. Hindi ba't ako'y tao lang na nadadarang at natutukso rin? Hindi ba't ako'y tao lang, nadadarang, natutukso rin? Pero e tamu kakalingwan, at e tamu lubus kakalingwan, ing mumuna at ing minimum requirement ning pamanuki kang Kristo. Ing ninumang bisang tuki kanaku, nganang Jesus, e wari, kalingwan ne ing kayang sarili, inyawad ning Ginu, ing buri nang sabian, agyu tamung mamintu. Istung inutus ning Ginu at inyawad na kekatamu, ing buri nang sabian, posible. Istung inaus na katamu king dalan ning krus, ing buri nang sabian, agyu taya ing krus. Istung inaus na katamu king bie kabanalan, ing buri nang sabian, agyu tamung maging banal. Masakit, pero agyu tamu. At yan ing dimdam tamu, at yan ing dimdam nang Mateo king Ginu tamung Jesucristo. Mateo, ngana, inaus ne king lagyu na. Anti na mu waring sasabian Ginu tamung Jesucristo kaya, Mateo, kalingwan mu ing sarili mu. Ngana waring sasabi, kalingwan mu ing sasabian da ring aliwa keka. Kalingwan mu ing mababa rang lawe ring dakal keka. Kalingwan mu ngan yan, bubulung la man, e mo pakiramdaman, yaku ing kekang pansinan. Gulutan mu ngan yan, arapan mu ing kayarian. Yan ing kekatamu ngan kayausan. At palage ku, ini mu ing balu nang Mateo. Makasalanan ya man, maina ya man, marinat ya man king karelang panimanman, kang Kristo, kalupa tamu ngan, kalupa mu. Atin yang espesyal a dangalan, siya ay may pangalan, sa puso ng Diyos may paglalagyan, at may lugar sa kanyang bayan. Ngana ning kekatamung mumunang pamamasa, ing balang metung kekatamu, mipagkaluban yang makabukud a kalam. Ulitan ke pu, ing balang metung kekatamu, ninuman yan, mipagkaluban yang makabukud a kalam, agpang king sukad a pagkalub nang Kristo. Ya ing migkalub karing kalam karing tau, pigkalub na karing aliwa ing maging apostol la, karing aliwa naman maging propeta la, ding aliwa naman maging talapanaral la, pastor at talaturu. Depat na iti, ban isadya na la ring sablang mepili king kasuyuan at ikasulung ning keyang balayan. Yan ing katutuan. King kekatamung bie, king pamanarap a pamamusan tamu karing krus tamu aldo-aldo. E na sinabing Jesus a mayan yang tukyan, at mayan iting gawan at e tamu misakitan, ali, pero sasabian na, na mayroon lahat tayong kanya-kanyang gawain at lugar sa kanyang misyon. E man mayan, dapot atin yang simple mung kayausan. Ngana waring mamaus kekatamu, ing pamanarap mu karing kekang daralanan, huwag mong ituon ang iyong pansin sa bigat sa iyong balikat, sa dami ng iyong tatalikuran, sa hina ng iyong pagkatao, At huwag mong itanong kung kaya mo at kung ito ba'y mahirap. Sa wika ng isang pari, huwag mong itanong kung mahirap, itanong mo kung mahalaga. Huwag mong itanong kung mahirap, itanong mo kung mahalaga. Huwag mong itanong kung kaya mo ang kabigatan. Hilingin mo sa Diyos na makita mo ang iyong kakayahan. Mahirap makipag-usap sa mga taong mahirap umintindi. Mahirap. Mahirap magsimba araw-araw o linggo-linggo. Mahirap marahil. Mahirap tiisin ang sakit, ang karamdaman sa katawan na mahapdi at hindi na alam tiisin. Mahirap maging magulang sa isang rebeldeng anak. Mahirap maging kaibigan sa taong hindi maintindihan. Mahirap magtrabaho sa simbahan kasama ng mga taong hindi mo kasundo. Mahirap magpakumbaba, mahirap magpatawad, mahirap magtiwala ulit. Mahirap, totoo, pero mahalaga. Mahirap, pero kaya mong gawin. Inaanyayahan tayo sa harap ng mabigat na ito. Sumunod ka sa akin. Tuki ka kanaku. Upang anong gawin? Bubuhatin natin ang ating krus at sasama kay Jesus. At sa pagbubuhat ng ating krus, sa pagbabata sa hamon ng araw-araw, in this way of the cross, just like Matthew, let us not ask whether it is heavy or it is light. Let us trod this way as a way of losing for the sake of gaining love and holiness, the fullness of life. Huwag mong itanong kung mahirap, itanong mo kung mahalaga. At kapag natuklasan mo ang iyong halaga sa mata ng Diyos, at kapag natuklasan mo ang halaga ng iyong binubuhat, ang halaga ng iyong susundan, ang kahulugan ng pagbubuhat, at kapag natuklasan mo kung sino ang kasama mo sa pagbubuhat, si Kristo, alam mong ito'y buong galak, buong tiyaga, at buong tapang mong yayakapin, bubuhatin sa ngalan ng pag-ibig. Huwag mong itanong kung mahirap, itanong mo kung mahalaga. Amen. Talakad ta pu ngeni at abe-abe talang yampang king kekatamung Ginu ding kayadwanan na ning kekatamung balayan. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios. Ing keyang Anak Jesucristo, nganang sinabi, dakal ing pupul, dapot ding talapagobra ditak la mu. Uli nita, manalangin ta king Ginu ning pupul, ban parala yang magobrang malut king keyang pupul. Ikatamu sana, maging mapibabata tamu king pamamupul king paluta ning Ginu. Nga tamung manalangin, Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Ing Dios, parala ya sanang dakal a mangayap a pari, brothers at madre, at antimurin mangamayap a laikung apostol, king pupul ning Santa Iglesia, a maging asin ning labuad at sulu ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Para karing sablang pari, ila sana, kalupa ning Ginung Jesus, ayaus do kapanandaman ding palpikasala, barung apatawaran a kasalanan, at pakit la sanang makapasubaling pamaningat karing daralan mayaliwang uring kalungkutan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Para karing kekatang kayanakan a lalaki at babai, itanam ne sa ning Dios ing bini ning bokasyun karing karelang pusu. Akilala ra sana ing keyang ayus at pakibatan dang mitmung kayapan lub. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Para karing sablang inaus ning Ginu, kapilan man sana maging karapat-dapat la king karelang banal a kasuyuan, at para karetang ginulut, manakit la sanang kapayapan king pakalulu ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Yabe tala king kekatamung panalangin deng sablang taung magkapilit, deng kekatamung kakaluguran a magkapilit mibie-bie king kabanalan, detang taung kakilala tamung magkasakit, tuntun king mayap a dalan, king dalan ning kalinisan, dalan ning katapatan. Yabe taya naman ing makapasubali nang kayadwanan Doktora Leleng Santiago. At ngeni king katahimikan da ring pusu tamu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekatamung bie. Ginu, mananu na sanang ing Nuan a Virgen Maria, ing Reyna ring Apostol, mamilatan ya arapan ing kekang trono ban mirinan king dakal a banal a pari, relihiyoso at debotong apostol a laiko, mapibabata king pamanuki da keka king dalan na ning krus. Karing kekami sanang daralanan king aldo-aldo, e mi kukutang ing beyatan, nune kekaming pansinan ing ulaga ning kekeng gawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Uli ning kekang kayapan tinggap mi ning tinape, tinape a para kekatamu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing panalangin at ain a yayampang mi kaniting kafiesta nang San Mateo. Manatili ka sanang mamantabe kekami king lugud mu, kabang pasiknangan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, kapamilatan ning pamanaral ding kekang apostol. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilyan da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, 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 O Ginu. Banal, banal ka't mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Banal, banal, banal ya, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, a atsu busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekaming banal a kasulatan, at pipirasuan ne ing tinape antimo ing depatan na kanita, para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu ban lukuban na la reting tinape ampon alak. Kanita, mialilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa, dinaun ing bie na para kekami, Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinuang ne karing keyang disipulu at ngana, "Kuanan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, binie ne ing kalis karing disipulu na at ngana, "Kuanan ye iti kayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku." Maulayi ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo mete ya, i Cristo mebie ya, i Cristo datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu, angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi. Papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampo ning kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning kekang banal a kapulungan. I Jesus, iya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios, a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan me ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud. Kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo, ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a kapulungan mu mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga, karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol lalung-lalu na i San Mateo, ding martir ampon ding sablang banal lalung-lalu na i San Padre Pio, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Amen, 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 aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap kekatamu ngan, aus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong kekatamung kapatad. Ikami atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, pakipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamapatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan Ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Katawan ampon daya ning Ginu tamung Jesucristo, pagkalub na sa ning bie alang angga, kekatamung sabla. Kasalanan ning yatu, pakalulu, pakalulu, pakalulu mu kami. Kamatayan mu, binyayan mu, Kordero ning Dios a milalako kasalanan ning yatu, bie mu kekami, bie mu kekami, bie mu ing kapayapan, bie mu kekami ing kapayapan, bie mu ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo ing mamaus kekatamu king kabanalan at magpakit kekatamu king kekatamung matas a dangalan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus ban makirake king kayang katawan. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. sabla anyaya ibie na keka ban ing pera masanting a balita, masanting a balita yang penaral na. Gawan da kung malasang tau, gawan ing ampat at ilsad ing ampat, bakung makaramba. Lakwan ing ampat, ilsad ing ampat, bakung makaramba. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia mekirake kami king tula ning kaligtasan. Abalu nang San Mateo inyang tinggap neng mabilug a pusu ing Anak mu. Mananu na sanang iting pamangan, pasiknangan na kami kang Kristo, a dinatang e ban ausan ding makatuliran, nune ring makasalanan papunta king kaligtasan ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Sa bawat pagdadaanan, huwag itanong kung mahirap, huwag itanong kung mabigat, itanong kung mahalaga. At kapag nakita mong mahalaga, kahit mabigat, iyong mabubuhat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. At ipagkalub na sana ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.